tangad nga kaslakas jay, ti style na no ka. Hello everyone, greetings to all our kapamilya and kapatiran sa Panginoon here in the Philippines and in abroad. Kablaawan na kayo amin, itinagan niya po tayong Heso Kristo. Praise God. Kat congrats kadagiti anak tayo, the Pastor Eduardo and Quincy Fiesta Reyes. Iso nga nagkalaysa laang idi Miyerkules, June 30. Kat special greetings mat to Nanay, Ninay Dilim. Iso nga number one nga agdengdengag iti ministry tayo. Oray saan na tayo nga mabuya ta saan iso na nga makakita nga ikagumaan na lata nga subaybayan kandanggan dahito live stream tayo. Hello Nanay, magbinbendisyonan kami iti biyag mo Nanay Ninay. Praise God. Kan kada kayo amin nga awan labas may inspiraran kami unay kadagiti nga ma-inspiran kami unay nga mga tultuloy dahito nga ministry gapo kadagiti comments yung makapabendisyon. Praise God. Kat ti Diyos si madaydayaw kat bendisyonan na tayo amin nga pada. Praise God. Malaman dito'y Pilipinas, dito'y Asa Norte, season Pangasinan gaputa intudo na basi tata kat awanti kuryente nga nagmalam iso nga tata kamilaan nga maka live stream kat kablaawan da kayo once again itinagan niya po tayong Heso Kristo. Praise God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Pastor James. Amen. Hallelujah. Yeah, so dahil nga ro tikapsatyo Sister Mina-Dumal-is and Pastor James Dumal-is nga agministro manan kada kayo kadagiti kanta Ilocano and sermon sa uti apo nga maikasaba madamdama iti Ilocano. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Matalag ka kantaan tayo ti Dios napoto Dios ti Dios tayo kat matalag unay kadagiti biyag tayo kat agyaman tayo ta inted naman ang dahil taga kundaway tapnon tikas ta dayawan tayo isuna agyaman tayo ken kuana. Praise God. Matalag ka ti amin ang panuel, matalag ka ti amin nga pasama, matalag ka uray sa
iti apaw. Umay kami apo ken ka ti daytoy nga oras. Tapno ti kastapo agserbi kami apo tinasantuan nga nagan mo. Bendisyonam nga rod apo daytoy manen nga ministry apo. Dawatin mi nga sapay kadi apo Dios ta bendisyonam. Dagiti amin nga paspasayt ken dagiti amin nga dumngag ken makiadda kada kami nagdayaw kinagserbi apo. Bendisyonam dagiti amin apo nga viewers mi iti tangatang. Isuda mami nga nasantuan nga makiadda kada kami. Kana kami apo Dios ti maka-inspire nga espiritu. Babaen ti panakabalin ti presensyam. Ket sikat timang bendisyon. Agtultuloy ko makiadda ti panakabalin apo ti espiritum. Ket dagiti paset dagiti mensahe, dagiti kanta apo, may danon ko kadagiti kakabsat, nga may kanda ko maapo, ti dakdakkel, tarigagay nga agserbi apo ken ka. Madaydayaw tinasanton nga nagan mo, kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen. Amen. Praise God. When apagbiit ti tiyempo, kasla idikal man lang di pa nag-live stream May iti last Saturday nag-live stream tayo manan ditoy kasla iti laang kalman tata Sabado manan nagbiit nga talaga ti tiyempo nga kantaan ti kanta ko na kasla glory at magna ken ko na malaydayo ti Dios. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Oray, kunana dito'y ada dito'y tipaset nga kunana amin arigat isut gloria maraydayaw ti Dios. Hallelujah. Praise God. Kasla gloria at magna ken meses anaayat kanyang kan at kararwag ti naldaw nailangitan naragsak ti mariknak ti tenana daydayawag ti apod gloria kasta gloria at magna ken pana hallelujah kasta gloria at magna ken pana ti sa kakidalan na nagturong ijay gloria naragsak ti magna ken pana numarik nam nga adak at salino ipayag na agdawat si mamata nekam nasambit ti makipag na itilawag ken kuana amin arigat isut gloria kasta gloria at magna ken kuana hallelujah kasta gloria at magna ken kuana isa kakidalan na nagturong ijay gloria narasag ti magna ken kuana o kakapsat maawis kayo nga umay metala ijay agnanayon a gloria imangisalakan daytat kalkali kaguman na ama kita dayti gloria na kasta gloria at magna ken kuana hallelujah kasta gloria at magna ken kuana di sa kakidalan na nagturong ijay gloria naragsak ti magna ken kuana hallelujah. Praise God. Puno nga naragsak ti makipagnaken apatay nga sa Kristo. Amin arigat isut gloria. Praise the name of the Lord. Kantaan mi mampay wala makipagkanta kayo dito kanta ko na in English because He lives. Ilocano isu si bibiyag maraydayaw ti Dios. Ani Jesus kusi bibiyag wan si bibiyag kaput ayan Dios intena ni
kakabsat kin kagayam. Gapo ta si bibiyag dijay pagserserbian tayo. Agserbi tayo nga daan tibiyag. Tapno ti kasta ti panagserbi tayo. Okay. Maragpatan tayo kuma. Dayjay nabalegi nga biyag nga iso nga sagot ti Dios. Amen. Kada tayo nga mamati, nga agserserbe sa din naman ti ayan tayo, daytoy paset, daytoy nga lubong. Madaydayaw, tinapatag nga nagan niya po Dios. Madanon da kayo kuma. Sorry, nga nabalegi, nasalunat, Amen. napigsa iti apo. Kumusta kayo kakabsat? Kadagiti na duma-duma nga paset, daytoy nga lubong. Da kayo nga kakabsat nga dati Amerika, maragsakan kami unay. Ti panakyadadayo kada kami. Kitagyaman kami kadagiti karkararagyo. Da kayo nga kakabsat, dita Europe, maragsakan kami ti panakyadadayo kada kami. Oray kada kayo nga kakabsat, dita Singapore. Kumusta kayo amin dita po? Da kayo nga dita Macau, dita Hong Kong. Kumusta kayo amin? Da kayo nga kakabsat mi nga adda dita Israel, dita New Zealand. Kakabsat king kagayam, maragsakan kami, ti panakyadadayo kada kami kakabsat. Kinuray pay dito'y Pilipinas. Da kayo nga kakabsat dita Manila. Adda dagiti viewers tayo dita Manila. Maragsakan kami, ti panakyadadayo. Dita Sabela, kumusta kayo? Dita Kalinga, dita Ilocos Norte, dita La Union, San Gabriel, ken dita Santol. Hello, kumusta kayo? Dita Ilocos Sur, kumusta kayo nga kakabsat? Dita Santa Cruz, amomi ken patyen mi nga adda kayo makidada. Uripay da kayo nga kakabsat mi dita Sigay, Ilocos Sur. Madaydayaw ti Dios. Agtultuloy tayo amin nga agsurvey. Uray pa'y dita Mountain Province. Kay madaydayaw ti Apo. Dito'y Tarlac. Dito'y Pangasinan. Madaydayaw ti Dios. Ti panakyadayo kada kami ket agserbi tayo. Nga agtuloy. Nga saan tayo nga maupay. Madaydayaw ti Dios. Dito'y libro ti umuna nga ar-ari. 1 King chapter 17. Idi last Saturday kung nakaday, sorry. Ket nayag kada tayo ti mensahe may papan ti panakayag ti kapuunan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ketagyaman tayo kakabsat na ti Biblia sinarita na uray pay hantayo nga nagtaod iti makunkuna nga tribo ti Hudyo. Uray pa'y hintil tayo kakabsat. Nem nagbalin tayo nga kapututan ni Ama Abraham. Okay. Ket nagbalin tayo met nga paset iti dayjay ngay gaputi pamati tayo kiniapo tayo nga Isu Kristo, nagbalin tayo may laeng nga kapututan ni ama nga Abraham. Madaydayaw ti Apo. Dito libro ti 1 King chapter 17. Kaya't ko nga basahin from verse 1 to verse 7. And Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, as the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, except at my word. Then the word of the Lord came to him, saying, Get away from here, and turn eastward, and hide by the brook Cherith, which flows into the Jordan. And it will be that you shall drink
from the brook, and I have commanded the ravens to feed you there. So he went and did according to the word of the Lord. For he went and stayed by the brook Cherith, which flows into the Jordan. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening, and he drank from the brook. And it happened after a while that the brook dried up, because there had been no rain in the land. Daytoy kakabsat, iso ti panangiproklama ni Elijah nga propeta ti Dios, ti makunkuna nga tikag. Sadga po na kakabsat kinigayem nga ni Elijah, iso ti makunkuna one of the greatest prophet of God during those time. Ta iso ti nangibaga wano nang third ti mensahe ti Dios nga saan nga agtudo ti talo nga tawen ket kagedua. Iti tiyempo ti panagari ni King Ahab. Ni King Ahab, iso ti makunkuna nga ari ti Israel. May kapito nga ari ti Israel nga kadaksan nga ari. Tadaytoy nga ari kakabsat, nagbalin nga asawa na ni Jezebel. Ket ni Jezebel kakabsat, iso ti anak ti ari ti Sidon. Ket ti Sidon kakabsat, iso ti makunkuna nga hintel nga ti Diyos da, ket saan nga pudno nga Diyos. Ket daytoy nga King Ahab, nagaramid kadagiti makunkuna nga altar, ti makunkuna nga dagiti Baalis worshippers. Tati Diyos da dagitoy ni Jezebel, iso ti makunkuna nga ni Baal. Iso nga ni Baal kakabsat, adda ti 450 nga propeta na. Nga iso daytoy ti nagungtan ni Apo Dios. Tani ari nga Ahab ket nang bangon kadagiti makunkuna nga altar, dagiti makunkuna nga pagano, iso dagiti Baalis. Ket daytoy nga inaramid ni King Ahab, nga nangaramid ng bangon kadagiti makunkuna nga wooden images, nga iso ti nagdaydayawan dagitoy nga Baalis, kinuray met isuda. Ket ammo tayo nga dagitoy nga tattao ni Ahab nga ari ti Israel, isuda ket agdaydayaw da iti pudno nga Dios. Ngem pinanawan da dayta nga pudno nga Dios, iso ni Hiuba, ket napanda nagdaydayaw kadagiti makunkuna nga images, wenno di Diyosen. Ket ti panagdayaw kadagiti di Diyosen, iso ti maysa a kadakkelan nga kagura ti Dios, ken saan nga kayat ti Dios, ken iso ti maysa a kadakkelan abasol kini Apo Dios. Iso nga dagitoy nga Israel, nga napanda nagdaydayaw kadagiti di Diyosen, iso ti di Diyosen ni Baal. Isot gapuna nga ni propeta Elijah, inbaga na nga awan titudo. Okay. Iti tallo ket kagedwa atawen, laksid laeng iti sao ni Apo Dios
no ibaga na nga agtudo. So daytoy kakabsat, idi nga rod nga naaramid ti makunkuna nga drought, wano tikag, tintiro, nga daga kadagidi nga tsimpo. Iso nga imay ti makunkuna nga dakkel nga bisin kadagiti tattao gaputawan ti tudo. No awan ti tudo, ammo tayo nga ti tudo wano ti danom maysa nga kadakkelan apaset ti panagbiag ti tao, tapno agbiag ti tao, ket no awan ti danom saan nga makamula dagiti tattao, saan nga agbiag dagiti makunkuna nga dingwain, saan nga agbiag dagiti mulmula, iso pagtaudan dagiti taraon ti tao, ket kasta kadagidi at tsimpo. Ket imbaga ti Dios gaputa ni Elijah, okay? Dagiti propeta ti Dios kadagidi nga tsimpo ti panagari ni Ahab. Papatayin da dagitoy nga propeta ti Dios, dagiti pudno nga propeta ti Dios. Okay? Isu nga ni Elijah naglemeng ti maysa nga lugar, kakabsat, nga daytoy nga lugar nga napan na naglemengan. Isu ti maysa nga makunkuna basit awaig, wenno basit nga karayan kuna tayo. Nga daytoy nga waig wenno karayan ket agtinag ije makunkuna nga Jordan. Ket ije nga lugar naglemeng ni propeta nga Elijah. Ket ti Dios tinaraunan na ni propeta nga Elijah. Nga inaramat na dagiti bilet, dagiti wak. Nga kunana je verse 6, dagitoy nga uwak, iyag uno bilet, iyag dati tinapay, kinti makunkuna nga karne. Nya, iti bigat, kin iti makunkuna nga rabi, ket uminom iti dayta, amakunkuna nga basit awaig wenno karayan. Awan ti dakkel nga explanation na iti verse 6. No sa dinno ti pangalaan dagiti nga bilit, iti taraon nga ibaon niya po Dios. Mabalin nga kuna tayo nga ti Dios, dagitoy nga bilit ket mapanday di langit ket iyag dati tinapay ken ti karne kini Elijah. Or mabalin nga kuna tayo nga dagitoy nga bilit ket isu dati makunkon nga agluto ken agprepare. Niya. Isu nga no kitaan kin panunutan tayo may saan nakaskas daaw. Kitaan nyo, ije verse 1 and verse 2. Niya po Diyos, He can control nature. Makontrol na ti sangalubungan. Gaputa, niya po Diyos san nga pinagtudo ti talo atawan ket kagedua. Ket natdok dagiti makunkuna wawaig. Awan titudo, nagdry niya, ket imay titikag ket matay, dagiti makunkuna nga mulmula. Isu nga imay tidakkel ang makunkuna nga drought, tikag, bisin, kakabsat. Ya? Ket ti Dios nangaramat kadagiti bilbilit, tapno ti kasta, nagbiag, ti adipon ti Dios isu ni Elijah. Ya? Iti kalpasan iti dayta, iti verse 8 ituloy tayo. Then the word of the Lord came to him, saying, Arise, go to Sarephat, which belongs to Sidon, and dwell there. See, I have commanded a widow there to provide for you. Okay. Ijay, versikulo 4, inbaon niya po Diyos ni ti propeta, iti may nga lugar, kat imbaon na dagiti bilbilit, anang taraon kinkwana. Okay. Ket, manipod ije verse 7, dayta nga karayan nga umininuman ti propeta ti Diyos, ket natyanan. Okay. So gaputa natyanan ng lukat niya po Diyos ti sabaling nga ruangan. Okay. Iso nga di verse 8, then the word of the Lord came to him saying, Arise, go to Sarephat, which belongs to Sidon, and dwell there.
Say ko na, I have commanded a widow there to provide for you. Okay. So he arose and went to Sarephat, and when he came to the gate of the city, indeed a widow was there, gathering sticks, and he called to her and said, Please, bring me a little water in a cup, that I may drink. And as she was going to get it, he called her and said, Please, bring me a morsel of bread in your hand. Kuna naman in verse 12, So she said, As the Lord your God lives, I do not have bread, only a handful of flour in a bin, and a little oil in a jar. And I say, I am gathering a couple of sticks, that I may go in and prepare it for myself and my son, that we may eat it and die. Daytoy nga babae, nga datay, kuna tayo nga, daytoy nga widow, nga mamatiak nga daytoy ket isuna ket datay ngay nakurapay ti panagbiag na. Ya? Daytoy nga babae. Isu nga napanan ni a propeta kay Elijah. Ket dimawat kinkwana ti danom. Ken dumawat kinkwana ti basit at tinapay. Ngem kuna ti babae, ti balo a babae, kas bibiyag ti Dios mo. Awan kanyak kuna na. Ti tinapay, ngem ti adda kanyak isu ti basit a belay. Uno basit nga flour. Ken ti basit nga lana. Iti purunggo kuna na. Ket agalak ti routing uno kayo. Taurnungag tapno isu ti panglutok. Nanayjay. Ket iti kalpasan na kuna na ti panangan mi kuna na urayon min ti papatay mi. Ngem ni Elijah kuna na verse 13, and Elijah said to her, Do not fear. Go and do as you have said. But make me a small cake from it first, and bring it to me, and afterward make some for yourself and your son. Okay. For thus says the Lord God of Israel, the bin of flour shall not be used up, nor shall the jar of oil run dry, until the day the Lord send rain on the earth. So she went away and did according to the word of Elijah, and she and he and her household ate for many days. The bin of flour was not used up, nor did the jar of oil run dry, according to the word of the Lord which he spoke by Elijah. Kakabsat king gagayam, ti Diyos a pagserserbyan tayo, iso ti Diyos a nakaskas daaw. Eje versikulo 2, ingana ti versikulo 8. Ti Diyos kakabsat, mabalin na nga kontrolen, daytoy nature tayo, ti lubong tayo. An nga pinagtudo kadagidi panawin ni Elijah. Ini nagbisen ti adipon ti Diyos inaramat na dagiti bilit. Tapno na taraunan daytoy nga adipon ti Diyos. Itikal pasan da nga pasamak ket imay ti makunkon nga natdukan, ti makunkon nga karayan. Nang lukat ti Diyos ti sabali awagas. Ti babae nga kunana awan kinkwana ti anyaman kadagidi nga tiyempo no saan nga kunana ti sang kabasit abelay kin sang kabasit alana. Ngam gapo tadaytoy a babae pinati na ti sao ti makunkon nga propeta ti Dios nagbalin kinkwana tinakaskas daaw. Isu nga daydi a tiyempo nga imay ti dakkel abisin wenno tikag kakabsat. Han nga inyeksplikar dagiti tattao no adu dagiti natay. Nga mamatiak kadagiti nga tiyempo gapo ta 3.5 years nga awan ti todo. Imay ti bisin kadagiti sabali nga tattao. Ket daydi babae nga basit lang tadakin kuana.
Binindisyonan niya po Dios, kakabsat king gagayam. Ket nagaramid ti dakkel a milagro ken kuana. Ti sao ti Dios iso ti sao asibibiyag. Ti sao ti Dios isot mangted tinamnama. Ti sao ti Dios isot mangted kada tayo ti pigsa tayo. Ti sao ti Dios isot mang-encourage kada tayo. Inton umay kada tayo ti makunkuna nga panakadaon. Inton umay kada tayo dagiti dadagsen ti biyag. Inton umay kada tayo kakabsat dagiti sakit. Ti sao ti Dios iso ti agas. Ti sao ti Dios aman nakabalin kakabsat. Mangted ti biyag kasday di nga babae nga kunana iti kalpasan a panangan mi daytoy kumabasit abelay kintilana iti purunggo. Ngamidi nga dinengegda kin pinatina ti sao ti Dios nagaramid kin kuana ti dakkel anakas kasdaaw. Ti sao ti Dios idi kin sao ti Dios ita kakabsat kin gayem saan nga nagbalbaliw. Tati sao ti Dios saan nga nagbalin a moderno. Ti sao ti Dios ti panakaisalakan idi iso pailan kadagitoy nga laldaw. Ni Apo iso si di kalman itakin ti nanayon iso pailan. Isot gapuna kakabsat kin gagayem. Agtakder tayo ti sao ti Dios. Hantay kuma kakabsat nga paalla-alla. Agtakder tayo kadagiti karkarina. Inton umay kakabsat dagiti padpadas ti biyag. Hantayo kumanga liplipatan. Akas daydi a babae ti kalpasan kumat ipanang taraon da daydi anabati abasit abelaay kinbasit nga lana. Ngamgapo ta pinati da ti Dios. Naikanda ti biyag ti ado ngal aldaw kunana nagbiag dagitoy nga balo kinti anak na. Kakabsat king gagayam iti daytoy agundaway. Ti sao ti Dios amang ted ti biyag. Ti sao ti Dios amang ted ti namnama. Hantay kumakakabsat apanawan ti sao ti Dios kitagtalinad tayo. Tati sao ti Dios iso ti mangted ti biyag, mang-encourage ti biyag, mangpapigsa ti biyag, madaydayaw tinapateg anagan ti Apo. Daytoy ti minsay ti biyag ket sapay ko makakabsat kayem agtalinaed tayo tinabiyag asao ti Dios. Madaydayaw tinapateg anagan ti Apo. God bless us all. Hallelujah. Hallelujah. Kamantay ka rigijay nga sasaw ti Apo. Nasamit unay ti agtalek. Praise God. Very tayo ka Apo. Thank you, Lord. Nasamit unay ti agtalek ken Jesus anapate. Agtalek ti karina tapuno ti sao
Kakabsat kin gagayem. Ti kadakkelan nga kamang kinpagtalkan tayo. Yes, hallelujah. Kadagitoy ang makunkuna mawawagan ti last of the last days. Iso di jay panagtalinad tayo akan kanayon. Iti sao ti Dios asibibiyag nga kas nagtalkan kininawat pinati day di balo nga imbaga ti propeta ti Dios iso ni Elias. Ti sao ti Dios kakabsat kas insao na kabaylan na abalbaliwan daytoy lubong tayo. Nagsao ti Dios kadagiti bilbilit nga imposible nga ramiden daytoy ti tao. Ngem ti Dios gapu ti sao ti Dios nagtulnog uray pay dagiti billit nga nagsurvey ti adipon ti Dios. Kakabsat king gagayem dagiti billit handa nga masapol ti pannakaisalakan. Ngem datayo ngagtulnog kadagiti sao ti Dios. No agtalik tayo ket saan tayo ngagduadua. Saan ko mga mapukaw dagiti panagtalag kin panamati tayo dayta sao ti Dios asibibiyag. No mabalin na ngayon salakan dagiti tattao idi nga tsimpo. Kadagiti didigra ti biyag kakabsat. Mabalin na pailaang nga ramiden tinakaskas daw kadagiti nga lawraw. Yes, Madaydayaw amen. tinapatag nga nagan ti Apo. Hallelujah. Thank Day di you, balo Lord God. apinati na Thank you, ti Lord sao ti Dios. Jesus. Naikan kadagiti biyag kadagiti adu nga lawraw. Mm. Ti patsin tayo nga sao ti Dios. Saan na lang ngay kan ti biyag tayo, ti adu nga lawraw, ngam ited na ti biyag tayo, ti agnanayon nga adu nga aldaw. Amen. Madaydayaw ti Apo. That's Surga po nakakabsat kin kayam, agtalik tayo ti sibibiyag a Dios. Amang ted kada tayo ti nana, kinmang ted kada tayo ti bangar. Kada kayo amin nga listeners kakabsat. Agtalinaed tayo kuma, nga di tay sinaan ti Apo. Ado dagiti naupay, ado dagiti nagsardeng, ado tinang panaw kadagiti sao ti Dios. Ngam kabsat kin gayem, ibagak kin sika. Tinamnama tayo, ti daytoy apan nawain, iso ti sao ti Dios. Amen. Adin tumapukaw, kunana ti Biblia, ti langit kindaga mapukaw tao. Ngam ti sao ti Dios, santo nga pulos, Amen. abumorong ket saan, amapukaw ket matungpal. Amen. Yes, Agyaman tayo, ti sao ti Dios, iso anang ngagan tayo, amang ted ti biag. God bless us all. Daytoy ti kabsat ing gayam yo, Pastor and Mrs. Dumal-is, bless you. yigmi kada kayo, tinaimbag nga oras tayo. Amen. Madaydayaw ti Apo. Praise God. Manakabalain kin naasi unay nga Dios, umay kami Apo ken ka. Tapno ti kastapo ikararagmi dagiti amin at tao. Manap. Dagiti kakabsat ti balaso yu tao. Dagiti kakabsat dito'y Pilipinas. Kinsa dinuman a lugar, adumanunan daytoy nga ministry, Apo. Dawatin mi nga bendisyon mida. Pabilgam mida, papigsa mida, Apo Oh, Dios. yes, so God. Yigmo kadakwada tinamnama, Apo. Tiragsak ti panagsurvey. Yes, Lord. Dawatin mi, Apo Dios, nga sapay kumaapo. Tati panagtalinaid mi nga agsurveykin ka. Umay man dagiti adu nga padpadas. Umay man dagiti alilaw. Umay man na, Apo Dios, dagiti anyaman, Apo, nga trials ti biyag. Ngem ti sao ti Dios, santo nga pulos nga agbalbalin. Hallelujah. Thank Ti you, sao Lord. ti Dios ket aramiden na tungpalen na kas inkarina. Agyaman kami ti Dios nga iso nga manakabalin amin kinaimbag a Dios. Bless you, No ti Dios inaramat na. Apo dagiti bilbilit tapno na taraunan ti tao ti Dios. Amami nga nasantuan, Apo, no kasano ti panakabalin mo nga impakitam kadagidi at simpo. Uray pay kadagiti nga lao, saan nga nagbalbaliw. Yes, Lord. Ti sao ti Dios ket patyen mi, Apo nga kasta. Nayunam dagiti pamati mi, Apo. May kat kumadagiti anyaman a panagduadwa. Bueno, Iyag mo, Apo Dios, ti panakaluliwa, panakapapigsa. Dagiti amin, Apo Dios, ikararagmi dagijay, Apo nga senior citizen, nga dada kadagiti pagtaengan, adumdungag. Apo, agyaman kami kadagijay, Apo nga senior citizen, nga isuda, Apo Dios, nga mangsubsubaybay, daytoy nga ministry, Apo.
Dawatin mi nga tulungan mi da papigsaem kadi Apo Dios ida. Bless Ket your san name. kami Apo Dios apulos ko mga agsarday. Ket san kami to Apo Dios nga pulos nga mayadayo Apo ken ka. Oh, yes. Gaputa ti saom iso tinamnama Apo ita kintiag nayong awan ti Yes, patenggana. so Dahito ti kararag mi dawat may gaputinagan niya po Isos. Amen. Amen Praise and amen. Kaya't da kayo nga invited kakabsat, da kayo nga adda nga sinig ditoy sa Norte Season Pangasinan. We would like to invite you to come and join us as we worship our Lord tomorrow. Hallelujah, at 8:30 in the morning till 11 in the morning. Amen. Praise God. Hallelujah. Wan, umay kayo dito kakapsan, no? Da kayo nga asidag, kan awan ti pakigimgimungan nyo, ti iglesia tayo dito sa norte, si ayat nga, mang welcome kada kayo. Praise God. And another one, please subscribe and follow us ija YouTube ta. At dagijay napalabas nga live stream tayo in kabilang dagiti anak may ija YouTube. So please share kakabsat and follow us ija YouTube with this account, Jeam&MinaDumal-is. Hope it's clear. Hallelujah. Praise God. And see you again next Saturday. Palubos ti Apo. Maday-dayaw ti Dios. Jai tu gloria, Jai tu gloria, di papana, di Kristo ka, di pagdalka, urayan niya, mapasamak. Jai tu gloria, jai papana, jai tu gloria, di papana, di Kristo ka, di pagdalka, urayan niya. God bless us all. Praise God.